Ассаламу алейкум, хьоме махкой. Добрый вечер, дорогие друзья. Поздравляю всех с праздником Ураза-байрам и призываю быть осторожными на дорогах, чтобы завтра у нас для некоторых людей праздник не превратился в трагедию. То же самое скажу на чеченском языке. Махкой, буьйса декъала йойла шу. Дала марханаш къобалдойла массеран, хьегна хало Дала меле язйойла. Юха шарахь кхаба а, даста а Дала могушалла лойла. ЧӀогӀа дехар ду кегийчу нахе, кегий боцу, уже баккхий хилла нахе, кхана шаьш дӀасалелачу хенахь дукха тӀех сиха ма хилахьара шу. Хийла вай нахана арабовлучу хенахь оццул хаза де ду бохуш долу, и авариш бахьанехь, вай нах сиха хилар бахьанехь, хийла сингаттамаш чу бохуш меттиг хуьлу вайн шайн цӀерачарна а, нехачарна а. Цундела марханаш къобалдойла шу. И кхана лерчу дийнахь, и кхана Ӏийчу дийнахь, я оцу деношкахь меллаша хилахьара шу, собаре хилахьара шу, хьовсуш хилахьара шу, ларлахьара шу. Дала къобалдойла вай марханаш массеран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ӏа дика йойла. Салам деллачаьрга массара делира. Маршалла хуьлда, ва алейкум ассалам, аьлла.